Džemati muslimin, te keda amen. Odnovo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم te phena. Palem o live te spodelina. Te šaj sa amare phralja hem phenja ko akava sohbeti hem družba, virtualno družba te ova, asavko džemati te keda. O live pelo, čhinavdilo, sebepi so kedaja amen poviše džene, but džene lajkujnena, but džene porake privat bičhalena. Momentalno deinstaliringjum o Messenger, te na pišinen. Odova opteretinela sigurno i mreža, pa frdela amen o video. Me na džanava, na haljovava, ma pretpostavinava agjaar. Hem čhinavaja o dersi, sepak me sijum insani hem mora te ikerav sa ki mi godi so valjani te prenesinav me džemateske. Odoleske me ni na dikhava ko komentajra keda komentirinena. Jekh baro alejkum selam sa e phralenge e phenjenge so denge selami, jekh baro sasto so pofalinge amari družba. Ama verujnen, našti čitinaja o komentajra, sebepi so mangaja e Devleskoro čačipa te prenesina ko sasto džijani. Spodelinen o video te kedel pe o džemati hem te produžina kaj so ačhilja. Ačhiljam ko šovto ajeti dželile taro Suratul Kehf. Kote o Allah Teala Hazreti Pejgambereske alejhi selam vakerela: Ej Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, zarem ka zaprepastine tu stegindor ti duša, mislindor savo pharipe adžikerela e nevernikon mire kaznaja, sebepi so na pakhjana ko Kur'ani Azimušan. Džemati muslimin, ko akava ajeti dželile amaro Devel, o Allah subhanehu ve teala, jasno hem decidno ukažinela ko fakti kobor sine kovlo i duša, o karakteri amare mangle pejgambereskoro. Kobor merhametlija sine, kobor milostivo, kobor samilosno sine o Muhammed alejhi selam. Bilam ko Kur'ani Azimušan, ko vavera sure, na primer sure Teube, 128-to ajeti dželile, o Allah Teala vakerela: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Ko prevod, bizini savi sumnja alo tumenge jekh pejgamberi maškar tumende, tumen te pelen ki muka, oleske avela but pharipa. Ov i but naklonimo prema tumende, a prema o mu'minija tano Rauf, žalovitno thaj merhametlija, thaj Rahim tano milostivo. Džemati muslimin, Rauf hem Rahim tano jekh anav Allaheskoro. Rauf posebno, Rahim posebno. Žalovitno, milostivo, hem samilosno. Arakhljona ko 99 Allah dželle šanuhuskere anava. Ama o Allah Teala akala duj anava dela hem e Hazreti Pejgambereske, sebepi so leskoro vilo sine but merhametlija, but kovlo, but žalovitno, but rahmetčija, but milostivo, thaj samilosno sine. Ajetea. Allaheskere esme tedželijati kerge ko kalbi amare mangle pejgambereskoro. Tedželijate Rabbanije. Akana ko šovto ajeti dželile, o Allah dželle šanuhu so phenela, amenge dela dži ko džandipe bašo pejgambereskoro ahlako, leskoro edepi, leskoro karakteri. Kobor ov sine žalovitno karši o nevernikja. E akana ajde te irana amen avdive. Dali amen živinaja sar so živingja o Muhammed alejhi selam? Ka šune svako jekhe muslimane kerela lafi, me sijum ehli sunnet vel džema, me sledinava me sunna, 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 sunneti. So halilam taro sunneti? Hem so živinaja taro sunneti? Dikhaja li Muhammed alejhi selameskoro primer kobor ov sine kovlo, a kobor arogantna siem amen? Kobor merhametčija sine ov, a kobor rutinski nastroime amen? Kobor žalovitno sine karši o nevernikja da so na pakjana ko Kur'ani, hem leskoro kalbi stegingjola sine dži odija deredža, so o Devel leskiri psihološko struktura dikhlja la hem vakergja: Zarem ka zaprepastine tu, bre Muhammed? Sebepi o kafirja so na pakjana ko Kur'ani. Dali amen nekogaš ko životo doborom sekiringjem amen bašo ummeti Muhammed alejhi selam, bašo hristijanja, bašo jahudije, bašo kafirja, bašo mušrikja? Ili pa nekad pačalilam sebepi so disavi nesrekja, disavi kazna potrefingja lengoro šero? Soj sunneti, vaker mange akana? Suretul Kehf so sikavela sar te ovel jekh muslimani, kovlo ili arogantno, oštro ili milostivo? Te ikerel pe ki distanca, te ikerel pe ko kibri ili te ovel ponizno hem merhametčija, te pružinel po vas sekaske? Akate akava ajeti sikavela soj odova sunneti, džemat. Te na halilam, pande o Kur'ani, selamun alejkum, tuke Kur'ani nane više. Soske, be hodža, vaker, vakere? Pa na haljovea. Te na živingjam sar o pejgamberi alejhi selam, na sijan ko sunneti. Kardašem, ma mislin kaj samo i brada tano sunneti. Čas likin tu te mislingjan agjaar. I brada tano posledno sunneti, o popja da piravena la, be phrala. Ko buznja da isi brada, be. Te ovel sine o islam ki brada, ola evlije ka oven sine. Našti čhivea tuke sariko, našti uravea tu fustani pejgambereskere, arapengere šeja, te urave, a panda to kalbi kovlo nane, žalovitno na sijan, pa biljamo karši o kafirja. Dikh, sunneti soj. Mangea sunneti misvako upotrebinea. Misvako posle upotrebin, dikh. Valjani prvo to životo. Angrustik sunneti e pejgamberestar. Posle čhiv, prvo to životo. Mangea te urave tu ko pejgambereskere šeja. Urav tu posle, prvo leskoro ahljako le. Soske bizo te urave leskoro ahljako, te uravgjan samo leskere šeja, kaljarea o islam, meljarea o islam, hem ovea sebepi nekoj te vakerel: Dikh sar sine o Muhammed, dikh sar sikavela len o Kur'ani, dikh so sikavgja len o islam. Soj islam? Islam avela taro lafi selam. A selam značinela mir, bezbednost hem sigurnost. Islam tano religija na mirot, na sigurnosta. na smirenijeto. Musliman tano odova koj gradinela akava mir. Za te gradine o mir, hem te ove musliman, ki religija islam, religija na mirot, valjani sar o pejgamberi alejhi selam te živine. A sar? Kovli duša, merhametčija, žalovitno, na samo ko phralja, nego biljam ko grešnikija. Tu te dolingjan filaneske munafik, filaneske, o, kafir, akava nevernik, akava bidatčija. Hem te izoliringjan tu lendar. Tu na živinea o sunneti, tu živinea e Ebu Džehileskoro dživdipe. Ov ogradinela pe sine manušendar so na živinena prema leskeri godi. Ama o pejgamberi alejhi selam mangela sine te ovel ki komunikacija sekasaja. Akava ajeti amenge ukažinela jekh fakti. Dikhen soj o sunneti te živine. So, sar o Muhammed kovilo te ove. Žalovitno, merhametlija, hem te sekirine tu baši sostojba e narodoskeri, bez razlika kova dini ov tano. Angleder nekobor divesa ili kurke, desingja pe ki Šutka, amare prijatelja, amala hristijanja, pire pakjaibaja iklile javno molinge pe e Devleske, summe haša, hovavne Devleske. Te arakhel e narodo tari koronavirus. Sarine spodelinge o video te asan lenge. Jekh dženo ožalostingja pe li? Bre, insanja, Ademeskere čhave, Allaheske iftira čhivge, e Isa Devel kerge, hem leske vakerena Devla. Nekaske odova pharipe ko srce, derdi, sıkıntija, muka, stegiba. Pojavingja li? Amen na te asa, dikh. Te izigravina lengere pakjaibastar, majtapi te sikava len ko Facebook save manuša isi ki Šutka. Lengoro pakjaibe. Na složinaja amen odole akidaja. Isi amen diskusija hem tema lencar. Hem odova nasočinela amen o Kurani Azimušan. Ama, pučava ma, ko than te ismeina, te asa, ki hajgara te la, ko majtapi te la e narodo. Jekhe dženeske ko kalbi sar e pejgambereske: Ej Muhammed, zarem ka zaprepastine tu, sebepi so isi nevernikja, isi len pogrešno pakjaibe hem na verujnena ko Kurani. Dali nekoj ko vogi sine le muka sar o pejgamberi alejhi selam? Dali nekoj setingja pe kaj lenge valjani te džal pe ko udar hem te vakerel pe i vistina, hem te povikujnen pe ko pravo drumo? Akava ukažinela kobor hari džene živinena o sunneti e pejgambereskoro, ko ki doba ahir zaman. Ma te khuva amen ko kolin kaj siem ehli sunnet. Ehli sunnet anav nane, ehli sunnet životo tano, be baba. Me sium ehli sunnet, le, le, le. Pa me da sium ehli sunnet. Odova čhivjaja na vakerela pe. Dživdipaja dokažinela. Dživdipaja dokažinela pe. Ehli sunnet tano žalovitno. Hem komunicirinela sekasaja. Ehli sunnet mangela te ovel len diskusije bašo čačipa, ama ko ambienti na mir, ko ambienti na ljubov hem solidarnost. Diskusija džaiz tano. Akava ajeti dželile ukažinela kova sunneti ki akaja doba našavdilo. Nali šungen sarine? Neki so sien akate kolaj. Pučava tumen. Šungen o hadisi sigurno. O pejgamberi alejhi salatu ve selam so vakergja? Ka avel jekh doba, mo sunneti ka našavel pe. Koj ka dživdakerel jekh moro sunneti, ka del pe leske 1000 šehidengere ili 100 šehidengere sevapi. Jekh šehidi džala ko dženneti, 100 ili 1000 sar džana ko dženneti, ujrana. Bizo nisavo pučiba. Asavki bari nagrada isi te džangavgjem, te oživingjem jekh sunneti. E kova i odova sunneti? Kova i odova sunneti? Te ikljova tari džuma te na kldina o sunnetija? Te ikljova taro pladne hem ikindija te na kldina o sunnetija, te vakera akala i nepotvrdime, ja valjani potvrda taro Ustavni sud. Potvrda valjani te poven pe. Soj bi odova džehaleti amaro, bidžandipe amaro. Potvrda, nepotvrda. Ko sunnetija. Muekede, hem gajri muekede potvrda, nepotvrda nane. Nego muekede sunneti kova redovno kergja le o pejgamberi, nikad soj da te desinel pe leske belja ko šero, ov odova sunneti andarela sine ko than, hem gajri muekede sunneti keda disavi si sebepi šaj te deluinel upro pejgamberi, pa te izostavinel odova sunneti. Na kaj najpotvrdimo na kerava le. Ama eto, dolku ni džanaja. Pa potvrdime, nepotvrdime, ikljovaja tari džuma, na kldinaja sunneti ili taro pladne. Ehli sunnet sija. Te make tu parfemi, ehli sunnet na kerela dove, kardaša? E, hodža, so kerela amen ehli sunnet? Ehli sunnet kerela tu te ove žalovitno, na samo karši o muslimanja, nego karši o hristijanja, jahudije, nevernike, hem kafiri, hem bidatdžije, hem sa. Te probine te sovetuine len, te probine te deluine upri lende. Celo životo agjaar. Te phujrove, te bangjove odole nameraja. Šungjan li e pejgambere so vakergja ko hadisi šerifi? Šungjan, sigurno. Nane amendar. Nane amendar. Ov nane amendar. Koj, ja Resulullah? Koj ka pašljol hem ka uštel, ako leskoro vilo nane le muka baši sostojba e ummeteskeri. Selamun alejkum. Halilan li akana? Dobro dojde. O pejgamberi phaldela amen tari pi halka hem vakerela nane amendar. Koj ka sovel, ka uštel, rakjarela, hem o sabahi adžikerela, ama le nane le muka ko kalbi so ulo e čačipaja, Devleskere čačipaja, islamea, e narodoja, ka prifatinen, na prifatinena, ka uputinen pe, na. Le vaver muka isi le. O pejgamberi vakerela: I muka te pheren po por, po vogi marea. Nane amendar. Pejgamberi vakergja alejhi selam. A akava šovto ajeti ukažinela kaj ka našavgjol ko ahir zaman o sunneti, hem o pejgamberi sikavgja i psihološko struktura e Muhammed alejhi selameskeri, kaj ov doborom sekirinela pe, so bilam dodirningja e Devle, te objavinel ajeti hem te vakerela: Man, ja Muhammed, ka zaprepastine tu više, ma sekirin tu e kjafirenge doborom. Hepten kovlilan, but sijan kovlo, savo kalbi isi tu. Odoleske da ko ajeti vakergja, čače sijan tu ki uči deredža e ahlakoskeri. Naprotiv, amen etiketirinaja e narodo anavencar kjafir, munafik, zındık, fasik, mušrik, kjafir, ehli bid'at. Isi amen predrasude karši disave manuša, hem nane amen kontakt olea, izolirinaja amen olencar, olen, onda so keraja, mukea len direktno e bengeske. I graditel mira sijan, islam, pripadnik na mirot sijan, tu gradinea o mir, na pomožinea e šejtane. Eftato ajeti te dža. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلو. Zvoninena amenge, džemati muslimin, keren halali. O Messenger ačhavgjem, akana da zvoninena. Hem našavaja amen, znači eftato ajeti. Kaj ačhiljam akana? لنبلوهم أيهم أحسن عملا. Ačhiljam. Ej Muhammed, pa amen sa so isi ki phuv dengjam sar ukras olake. Demek, šuže manuša, šuže murša, šuže džuvlja, šuže khera, barvalipe, lezetja, hajba thaj piba, ternipa, sa so dengjem ki dunjaja, dengjem sar ukras te ovel e dunjalukoske. Te šaj sa odova šužipe te ovel iskušenie e manušenge, za te šaj dikhel pe koj olendar ka istrajnel šukaripe te kerel. Dikh akana o Allah Teala amenge phenela soske jaratingja akaja dunjaja hem soj amari cil akate ki late. Akaja dunjaja tani jekh iskušenie. Pe šužipaja mangela amen te zavedinel, hem te dujrarel amen taro hizmeti, taro robujba, slugiba e Allaheske. Pa o Allah Teala vakerela, akaja dunjaja, hem sa so isi upri late, jekh iskušenie, jekh testi tano, muklo i te džanel pe koj mu'mini istrajno ka ovel, hem ko amel salih, ko šuže dejla, daim istrajno ka ačhol. Akate odgovorinela pe da soske o Devel iskušinela. But jednostavno odgovor. Ov šaj sine direktno te čhivel amen, ja dženneti, ja džehennemi, soske o Allah Teala sarinengeri suština džanela. Džanela o segašnost, džanela o minato, džanela hem so ka kera, džanela i idnina. Pa džanindor sa baši amenge, džanela sar ka završina da, so ka kera da. Savo izbor ka kera ko amaro dživdipe. Odoleske da ov ko momenti odma džanela koj kaj džala, dženetlija li tano, džehennemlija li tano. Ov ko momenti sarinen šaj sine te stvorinel ja ko dženneti, kaj so zaslužingja, ja ko džehennemi, kaj so ov džangla kori ka džal. Ama sebepi so amen odote ka ova sine ki dilema, ka puča sine: Aman ja Rabbi, so kergjum so sium me akate, a so kergja ov so uživinela odote? Pa o Allah Teala kergja akaja kratkotrajno dunja hem dengja la šužipa. Dengja šuže manuša, šuže murša, šuže džuvlja, dengja ternipe, dengja nefsi te uživine, lezeti, vkus ko hajba, dengja uče bare khera, šuže vrdja, dengja amen sa o bukja so lena amaro vnimanie. Hem amaro nefsi, amari duša isi len želba hem strast ko odola bukja. Sa akava i jekh iskušenie, akana te dikhel pe koj ko Allah Teala ka ovel pokorno, ko leskoro zakoni ka ovel poslušno, hem ko leskoro drom hizmeteja istrajno koj ka ovel. Odoleske da kergjum i dunjaja, ma sekirin tu, ej Muhammed alejhi selam. Ehli delalet koj tano, ko delaleti ka ačhol, ehli hidajet koj tano, ko hidajeti ka avel. Educirinela e pejgambere, hem smirinela leskiri duša, te na zaprepastinel pe o pejgamberi alejhi selam. A amenge akale ajeteja dela dži ko džandipe, kaj akaja dunjaja jekh dive ka džal. Biljam ko ajeti. Sar vakerda? وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. Hem amen ka kera i phuv, akaja dunjaja, lakere šužipaja, nangi pustelija te ovel. Sar ka kijameteske ka prevrtina sa i phuv telal, upre te avel, a upruno liko tele te avel, hem ked ka dikhe celo dunjaja pustelija uli, kaj o šužipe, kaj o barvalipe, kaj o lezeti, kaj o strast. Koj hovavgja tumen, pali kaste hovavdilen? O Allah Teala amenge akana ukažinela o pravo muj e dunjakoro so ka ovel. O pejgamberi alejhi selam sar vakergja? Akaja dunjaja te ovel sine ko Allah Teala važno, kobor i pak tari mušička, taro komarco, e kjafirenge naj te del sine pani te pijen. Te sine važno akaja dunja. Ama naj važno. Nangi pustelija ka ovel. Mangela te phenel: Ej Muhammedeskere sledbenija, Ko so mangena te hovaven tumen? Ko jekh šužipe so ka phujrol. Ko jekh hovavno dunjaluko so nangi pustelija ka ovel. Ko uče bare khera so tajsa te mulen vaverenge ko vasta ka džan. Ko džuvlja so tumen te naklen i dunjaja vaverenge ka ženinen pe. Ko čhave so tumen palo pharojbe ka holjanen maškar peste o kher hem barvalipe te ulaven. Hem so nikad ki pi dovaja tumenge nane te setinen pe, bašo so daldinena ki dunjaja. O Allah Teala akale ajetea e vernikon šudrarela len taro dunjalučko ljubov. Akalea vakerela: Ej ahir zaman ummeti Muhammed, ked ka živinen ki doba keda o Dedžal ka pripreminel pe leske o teren te avel, keda leskiri kali sila ka zavladinel e svetoja, ma daldinen ki dunjaja, ma daldinen ki tehnika, ma daldinen ki tehnologija, ma daldinen ko uživanje, ma daldinen ko odmojra, odole odmorengere pare te den sine, medrese ka kera sine, 100 hafizja ka ikala sine, hiljadencar hodžalajra hak ka ikala sine. A na sar avdive, ma te ikala hodžalajra. Te dozvolina samo uka manuša te vodinen o dini. Odova i but baro problemi. Amen hizmeti odote agjaar keraja, sebepi so nane koj te vakerel o hako. Sebepi so dozvolingjem manuša kola na darana e Allahestar te len than ko kjursi. Manuša kola ki duša tane jezitija. A mangena te predstavinen pe Huseini. Sar so Isa alejhi selam vakergja: Ќе ги препознаете по делата нивни, погледнете ги делата, ќе ви дојдат волци во јагнешка кожа. А ќе ги препознаете по делата нивни. Odoleske da akava hizmeti ačhilo ehli hakikateske, amenge hizmetjarenge. Te vakera o čačipa. Ama odola finansije te iskoristina sine, has imamja, has hafizja te proizvedina sine. Kola ka steginen pe sine, lengoro imani ka nadgradinel pe sine ko Kur'ani hem ko sunneti, vaver ka oven sine o romano ummeti akana. Odoleske da amen škola kergjem, odoleske da amen lila prevedinaja, odoleske da amen hizmeti keraja. Odoleske da amen kas dikhaja sposobno ki medresa bičhalaja. Kas dikhaja sposobno ki medresa bičhalaja. So ovena, Allahu alem. Ama trudinaja amen ko akava drom hajri te kera. A na te garava amaro than, te na iklon pošukar oratorja em džande, pa te len amaro kjursi. I agjaar pejgambereskoro sunneti te našava. Ej Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, sa akava so lela tumaro vnimanie i želba te ačhoven doživotno ko lezetja, ko dunjalukoskoro uživanje. Sa nangi pustelija ka kera. Educirinela amen o pravo muj e dunjakoro. O pejgamberi alejhi selam, Ibni Mesud li, Ebu Hurejre li, kova ashabi sine, na dama godi. Lela le taro vas o pejgamberi alejhi selam, vakergja: Ava te sikavav tuke o muj e dunjakoro. I želba te ove lideri. I želba te ovel tu učo baro kher, šužo vordo. Te uživine ko ternipe. Ava, vakergja. Legargja le ki deponija. Džubra, mrša, melalipa, taro hajvanja. Ačhile kotora. Khand širinela pe. O khanda khuvela ki odija deponija, keda alo o ashabi phanlja hep po nakh. Vakergja: Akava i tano čačutno muj akale dunjakoro. Pa o Allah Teala vakergja: Ej Ummeti Muhammed. Sa akava dunjaluko so kedena le, nangi pustelija ka kerav le. Sikavindor o pravo muj e dunjakoro, mangela te šudrarel amen taro dunjalučka bukja kola na dena amenge vakti derseske, ibadeteske, družibaske, hizmeteske, te šudrara amen olestar, hem te uhodina amen ko pejgambereskoro drom. Pa akaja dunjaja hem olakoro šužipa ka keran te oven nangi pustelija. Akana enjato ajeti dželile. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. Ej Muhammed, zarem mislineja kaj o terne rakle, Ashabul Kehf, thaj o Rakim, tane najčudna nadprirodna znakija? So manglja akana akava ajeti dželile te phenel? O Allah Teala ko Kur'ani Kerimi, ko Suretul Kehf, kerela lafi taro terne rakle, koja pretpostavinena pe tane efta evlije, hem jekh džukel lencar, ko anav Ktmir, khuvge ki peštera našindor taro lošno vladari, taro cari, koj pes predstavinela pe sine devel. Ola našindor olestar garavge pe, se doznaingja kaj ola pakjana ko tevhidi, ko jekh Allah dželle šanuhu. Hem adžikerena e vetime pejgambere, Hazreti Muhammed alejhi selame. Pa ola khuvge ki peštera, hari odmoringe, dreminge, zasuke. 300 berš thaj kusuri naklja, ama ola odova na osetinge, mislinge, 15 dakike, ekvaš sati, jekh kotor taro dive suke. Uštile, ked iklile tari peštera, 300 berš, 300 thaj kusuri berša nakle. Sa promenimo. So čudo desingja pe. 15 dakikja te phena nakle, ama sa doborom trin vekja legargja. I ola suke 300 hem kusuri berš, efta evlije, hem jekh džukel lencar Ktmir. O pejgamberi bašo odova džukel vakergja, ka khuvel ko dženneti. I akava i tano but čudno, a? Ama naj čudno. Kurani Kerim isi len fizika, hem o relativitet što so Albert Einstein kerela sine sar teza ki fizika, akate ukažinela pe ko relativitet taro dimenzija anavkerdi vreme. 15 dakikenge šaj te nakhen hem 300 thaj kusuri berša. Fizika isi li ko Kurani, sar nane? Kurani tano Devleskoro kelami. Džemati muslimin, o pejgamberi da začudingja pe ko akava. Hem akava i čače but baro čudo. Te sove hem te ušte jekhe dromestar 300 berš nakle hem više, kusuri da berša. 300 thaj nešto berša. I o Allah Teala soske akava vakerela le akana e pejgambereske ka ava. O Allah Teala vakerela: Ej Muhammed Mustafa alejhi salatu ve selam. Tu so mislinea? Ashabul Kehf, akala efta evlije hem o džukel. Hem o Rakim, o natpisno bar, kote sine pišime lengere anava. Kana poviše baši lenge, len peraven i aplikacija taro Play Store hem App Store, bašo Android thaj iOS sistemija ko telefonja. Romani islamsko škola pišinen hem ka peraven i programa taro Riš. Romani islamsko škola, Šeh Saadettin El Džibavi. Amari škola odoja tano, investiringjem tumenge odova, len peraven ko telefonja, hem ispitinen bilam, peravgjan li, peravgjan li, peravgjan li, puč, širin o čačipa. Peraven hem odote ka arakhen hem o lil da. Akava, i dar kolatar na daraja, Dedžal. Odote ka čitinen Ashabul Kehf, koj tane, eke ola ki peštera, eke akate, ola ki peštera, sar garavge pe, isi len lengere da Akava sar so crtingje len o hristijanja. Ko hristijanja da pendžarde i ova. Efta mubarekja. Efta evlije. E akana o Allah Teala Hazreti Pejgambere pučela: Ej Muhammed alejhisselam, so mislinea tu akana? Ashabul Kehf najčudna i? Akana o pejgamberi vakergja: Subhanallah, asavko čudo, but baro čudo. A o Allah Teala pučela: A so mislinea, ov i najbaro? So mangela akalea te phenel? Ej Muhammed, pa tikno da šaj te ovel. Sar? Asavke čudija me panda ka sikavav. E kaske? E hajde akana te da amen godi. Kastar našle? Taro cari. O cari so predstavingja pe? Devel. A ola ko so verujnena sine? Ko tevhidi, ko Allah dželle šanuhu. Kaj garavgje pe? Ki peštera. O Allah dengja li mudžiza, sila, 300 berš hem nešto te nakhel, spasingja li len tari leskeri fitna? Spasingja. Ko ahir zaman, ka avel li o vetimo cari, jekhe jakhaja, ka avel. Pes sar ka predstavinel? Ov da Devel. O has mu'minja ka mangen te spasinen pe taro koronavirus. Tari leskeri fitna. Te spasinen po imani. Se pološnipa ka avel tari korona da. Kaj našle? Ki peštera. Lenge da ka pomožinav, o pejgamberi vakeri. O Allah Teala e pejgambereske vakerela. Halilen? Nane lenge. Amenge kergja lafi. Len andingja len sar primer, amen te haljova. E iskreno muslimanenge o Allah Teala jardimi ka kerel, vakergja. Ma čudin tu, nane bari čudo. Panda pobaro ka kerav, so te ummete da ka spasinav. Kastar? Taro odova cari. So ov da ka phenel pe Devel. Ama te ummeti valjani ki peštera te džan. Opala, džemat, kaj resle? Stop. Kaj gele ola? Ki peštera gele. Ajde te puča amen akana. Ili me te pučav tumen so dikhena o dersi. Soske o Devel dengja sure Kehf te ovel zaštita e Dedžalestar, a na sure Bekare? Bekare krava. Soske Kehf na, soske Kehf uli zaštita Dedžalestar? Kehf ko prevod so značinela? Peštera. A, dikh akana so tekninela amen. I sura tani peštera. O Allah Teala vakerela: čitinen i peštera, te spasinav tumen Dedžalestar. Amen i peštera valjani te roda. O rakle ki peštera khuvge, spasingje pe taro cari so vakergja pe Devel. Te manglem te spasina amen taro vetimo cari, Dedžal, so vakerela: me sijum Devel. Amen da valjani ki peštera te dža. Na vaver te. Čačutni peštera? Kori ka dža? Na. Metaforično. I peštera so simbolizirinela ko islam? Setinen tumen. Razmislinen hari. Peštera ko islam. But jednostavno. Kaj gelo o pejgamberi? Kaj našlo? Tari Meka, kori gelo? Aj, ki peštera ov da gelo. A, selamun alejkum. Koja peštera? Hira. O hadžije odori džana akana, Džebelu Nur vakerena lake. Odote resla o prvo ajeti ikre. A, so šukar. Znači, i peštera ko islam sebepi baši objava, te objavinel pe o Kur'ani. Ki peštera resla o prvo ajeti. Odnosno ko islam, i medresa islameskeri tani peštera. Peštera simbolizirinela centar za obrazovanie i edukacija. Pa ked ka avel o Dedžal, našen ki peštera, našen ki medresa, našen ko sikljojbe, ko studiribe, ko obrazovanie, zajakninen tumen džandipaja. Ki peštera džan. A o Allah Teala, sar spasingja Ashabul Kehf, ka spasinel hem amen, se e pejgambereske vakerela: Zar mislinea kaj akava i najčudno znako? Na, ka avel pobaro. So, te ummete ka spasinav isto taro Dedžal. I o 10-to ajeti završinela. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقال ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Hem setin tu keda o terne rakle garavge pe ki peštera, hem vakerge. Dikh akana so vakerge o rakle. Devla, muk tiro rahmeti. Muk tiro rahmeti. To milost upral amende. Hem de amen jekh drom kolea ka spasine amen tari akaja strašno situacija. Soske akana o Devel ko akava ajetija dela amen haberi savi dova kerge akala efta evlije barabar pe džuglea. Soske? Soske akalea o Devel mangela te del amen dži ko džandipe savi dovaja ko ahir zaman amen o ummeti Muhammed valjani te kera. Nali valjani o Devel amenge da te pomožinel sar so pomožingja Ashabul Kehfeske? Va, sar so lenge dengja mudžiza hem čudo, te podržinel len pe mudžizaja, pe čudoja. Amen da ka podržinel amen. Va. E pa savi dova ola kerge, amen da valjani te kera. A, akate o Devel educirinela amen savi valjani te ovel amari dova angli koronavirus, va, angli fitna Dedžaleskeri, va, angli zina, va, anglo novus ordo seculorum, va, angli kali sila, va, angli globalizacija, va, anglo sa akala montirime vojne, va, montirime bokalipa da, veštačka vojne da. Amari dova sar valjani te ovel? Devla, muk to rahmeti upral amende. Hem de amen jekh drom kolea ka spasine amen tari akaja situacija. Hem akava valjani ki Peštera. Ko obrazovno centar. Dujto značaj tari Peštera džanena li so šaj te ovel? Soske na vakergja ko kher, nego ki Peštera? Soske i Peštera tani kontra tani tari tehnologija. Na moderno životo. Iranen tumen ko purano. Agjaar ka spasinen tumen e Dedžalestar. Kobor džana angle tehnikaja hem tehnologijaja, doborom ov ka uspeinel te hoavel tumen. Te lel tumen ki piri kandža, te phandel tumen ko pire prange. Odoleske amen Peštera valjani, Peštera. So ka urava cevka pantolke, valjani te urava buvle šeja sar e pejgambereskere, ama prvo ahlaki Muhammedije valjani. Jekh terbije nefs valjani. Devla, muk tiro rahmeti. Ki dova vakerela muk tiro rahmeti. Hem de amen jekh drom kolea ka spasine amen tari akaja situacija. Akaja tani amari dovaja ko ahir zaman. Eke agjaar, džemati muslimin, kergjem lafi taro 10 ajetja taro Suretul Kehf. O pejgamberi alejhi selam vakergja te čitina akala ajetja, te haljova akala ajetja, hem te živina akala ajetja. Amen kergjem štar bare dersija bašo Suretul Kehf, thaj Dedžaleskoro aviba, instalacija bašo teren te avel, akale 10-to ajetea i prvo etapa taro Suretul Kehf phanla. Ačhola amenge te kera lafi taro posledna 10 ajetja taro Suretul Kehf, Hem disave slučke so andinena pe ki celo sura Kehf. Ama odova ka muka le tegani keda o Allah Teala ka razbistrinel amari kalbeskeri jag, te šaj poprecizno, pohor te dikha ko ajetja ki akaja mubareko sura. Alem ko krajo tari prvo etapa. Sura Kehf, thaj zaštita taro hovavno Mesija Dedžal. Fe la'netullahi alejh. Molinava o Allah Teala te del po rahmeti upral amende, hem te del amen jekh način sar te spasina amen tari akaja situacija so dengja amenge o veštačko nametnimo virus. Naslonindor amen ko Allaheskoro kuvveti hem kudreti, kerindor tevekkuli, vakerava fi emanillah. Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.